नाव घेता सुहास भट्टेन आमकां सोडून दिल्या ताका आमी धन्यवाद दिता सगळ्यांक मागता ताका बरोवन ताळी उलय उलय रे Zalo piso, uloita moge zalo koso. Apuna agwar monon dilo lo boramaso. Maka poto elori, aingat koso. Dekadari maka sano kena, aja gowani egdisa maka sapnailo. Maka oshe godo tuna venchi tukna, maja gomta dor gudailo. Maka कसली रे किती ती कसली रे सांग ना रे सांग ना रे कसली झाली Strawberry chocolate 10. That is strawberry ice cream cone. जल्दी बोल कल सुबह हमको पनवेल निकलना है बाहर आयशा प्रथम Peshkadekar and I am a teacher. Good morning students. Please sit down. Today we will learn a poem. The poem's name is A Watering Rain. Early in the morning or the evening are the dams to water every kind of flower. Watering at the noonday when the sun is high doesn't hurt the flowers, only makes them die. Also when you water at the roots, flowers keep their mouth where we should wear boots. So that around them, then all through the heat, the flowers will have water for their thirsty feet. The flowers will have water for their thirsty feet. Everybody understood this poem? Please study tomorrow and come. Thank you. जटान ताळी लावली नेक्स्ट पार्टिसिपंट will answer yes Swapnil Shirgaonkar. Swapnil Shirgaonkar. How pronounce सावध पेट्रोल ना सिलेंडर ना युपाची गरज ना. नेहमी समायशा अमोल गोवेकर. सोबीत गोल नियो दर्या पाचवी झाडा नितन नयो. जगभरातल्यान पर्यटक येतात म्हणतात गोंय खूप सुंदर पण आज गोंयचो हुस्को वाडल्या. सोम्याची वेदना वाडल्या. रानां कापप डोंगर कटप पाचवीचार खैरे गेले. रस्त्यांचेर गाडयांचो आंकडो वाडला. धुरान मब दाटला. प्रदूषण वाढत आसा. सोम्या सारको सैरभैर जाला.
दर्या देगेर कचऱ्याचो रास, प्लास्टिकाचो सगळ्याक ध्यास. न्हंयो, दर्या, नुस्तें, सुकणीं सगळ्यांचो अनलास फास. केन्ना केन्ना खणकामाचो प्रसंग, तर केन्ना रेंव काडपाचे वाट. सौम्य आनी उदरगतीचो चालू आसा व्हड संवाद. चलात तर आमी आयज थारावया, सौम्या कडेन इश्टागत करुया. सोबीत सुंदर गोंय दवरुया, आमचे लागीं जगुया.